Malawi Today. Nkhani yathu madzulo ano ndiye kuti political and war unrest ya ku Middle East imeneyo mpungwepungwe pa ndale komanso nkhani za nkhondo ku Middle East, ndipo tikuyamba ndi funso lathu: kodi inu mumadziwa zina mwa zofowoka za dziko la America ndi Israeli pa nkhani ya nkhondo, makamaka ngati America ndi Israel atakakamira zochita nkhondo ndi dziko la Iran? Lero tikhala tikuunika zofowoka za maiko awiri onsewa, Iran komanso United States of America, featuring Israel, komanso kuthekera kwawo pa nkhondo. Kodi awa amatere zofowoka zawo ndi izi, koma kuthekera kwawo mukupambana kwa nkhondo imeneyi kukhoza kubwera motani? Koma kwenikweni tikufuna tikhazikike pakuyang'ana zofowoka zimene maiko awiriwa ali nazo. Nkhani yayikulu okondwa omvera ndiyoti nkhondo ya pakati pa dziko la Israel ndi America mophatikizana kukathibula nkhondo mu dziko la Iran. Nkhondo imeneyi sikufunika kuti ionedwe ndi diso la zibwana, chifukwa ngakhale ene ake amene akutchulatchulawo sikuti akuyiyang'ananso mwa zibwana. Nkhani imene ikuvuta ndiyoti pali dziko la Russia, China komanso Iran. Maiko atatu amene amukaona ndi chinthu chimodzi, ndiye kuti Iran ili ndi ma scientist ochuluka, China ili ndi technology yapamwamba kwambiri, ndipo Russia ndi akatswiri pa nkhani ya nkhondo. Sitikuti ena asamadziwa nkhondo, koma tikuti ukatswiri pa pali kudziwa nkhondo ndiye pali ukatswiri pa nkhondo. Kukhala ndi technology yapamwamba komanso kukhala akatswiri ankhani za technology, komanso kukhala ndi amisiri for ma scientists ndi amisiri. Dzulo tinapeka update ya kuyipa kokhala ndi ma foreigner mdziko amene mulibe dongosolo wakalondolondo kuti mudzitsatira kuti anabwera bwanji, kwawo anathawa bwanji. Chifukwa cha kantchito kameneko tidaluza ma scientist ambirimbiri mu dziko la Iran, komanso zidathetsa ma military commanders kapena kuti asilikali akuluakulu apamwamba kwambiri a dziko la Iran odalirika. Ndipo tidafotokozera kuti chidachititsa izi ndi anthu obwera ma refugee ochoka mu dziko la Pakistan komanso makamaka Afghanistan, amene dziko la Israel ndi America adawapanga import mu dziko la Iran kuti akhale akazitape yawo, ndipo kudzera kumaye mabungwe ngati achina United Nations ndiye kuti adakhuthulira ma refugee ambirimbiri mu dziko limeneli ngati anthu othawa nkhondo kwawo. Zotsatira zake anthu aja amasanduka akazitape omayang'ana zimene zikuchitika mdziko muja mogwiritsidwa ntchito ndi dziko la Israel komanso United States of America. Ngakhale anapha ma scientist ambiri yoncho, koma mpaka lero sizikudziwika kuti dziko la Iran lili ndi ma scientist angati, plus minus kuti titenge chiwerengero cha phwanyaphwanya. Dziko la Iran lili ndi anthu oposa 100 million population yawo, it is over 100 million, koma pabuku pamaoneka 88 to 92 million people. Koma timadziwa kuti no, zikuyenda ndi tikupitirira pa 92 po, it can hit up to 100 kapena 100 and something million population ya anthu amene ali mu dziko la Iran. Pa chifukwa chimenechi pali umboni onena kuti kutheka 10 to 15% ya chiwerengero chimenechi mu dziko la Iran akhoza kukhala ma scientists, ndipo kutheka kuti 20 to 30% mu chiwerengero chimenechi akhoza kukhala ndi asilikali, ndipo 35 to 40% ya anthu amenewa akhoza kukhala kuti ali ndi military understanding, komanso kutheka kuti 50 to 60% ya anthu amenewa ndi anthu amene they are loyal to their country, ndi anthu okhulupirika pa dziko lawo. Komanso kutheka kuti 60 to 70% ya anthu amenewa ndi anthu amene alibe njala yosilira atapita kwina kwake nkumakakhala.
dziko la Iran si dziko laling'ono, lili ndi zochitika zambiri kuti tingathe kuzilongosola dzuwa nkulitulukira pano, koma nkhani imene tifuna tiyang'ana apa ndiona kuti Iran ili very fast mukuganiza komanso kachitidwe kake ka zinthu, makamaka pamene tikuyang'ana nkhani ya ma ballistic missiles. Payatanana kuti ku Iran kumeneku apanga zida zimene inu mukumati smart TV, smartphone. Ku Iran panopo anapanga ma smart missiles. Ndiye tufari chilepo zimenezi. Koma chinthu choyamba musayiwale kuti Abraham Lincoln akuyandama pamadzi aku Middle East atanyamula zinthu zoopsa kwambiri. America anapanga demonstrations yakunyamula arsenal yake yonse, kuyiyandamitsa pa nyanja, kusendera nayo ku Middle East ndi kuonjezera chitetezo mabesi ake onse amene ali ku Middle East, booster mmene muni kuonjezeramo zochitika, ndege nkumauluka pa nyanja kumeneko, zina zitayandama zimastima pamadzi zonyamula zida za nkhondo. Abraham Lincoln iyeyo pakati mbali mukunzungulira ngalawa zing'ono ngati iyeyo make chiswe atanyamula katundu opsa kwambiri zida za nkhondo. Zimenezi tidakamba kuti this is just a show off. Nkhondo samenya chonchi. Chimene anthu akuyiwala ndi chona kuti dziko la America tikuyamba kuyang'ana zofowoka tsopano. Dziko la America kukafika pamene pali Iran pali makilometers opitilira 5,000 kapena 4,000 something kilometers choka mu Iran ukafika ku United States of America. Ndiye ngalawa izi ngazachoka kwako ku America ndipo tinena pano zili madzi aku Middle East. Ndiye kuti tiyang'ane kuti ndi chuma chochuluka bwanji pa arsenal yonse imene dziko la America asamutsa kwawo. Kwachoncho ngati chilichonse chitati chichitike mudera limene ali, ndi zokayikitsa kuti katundu amene yense angathe kubwerera ku America ngati imene wabwerera. Panopo adakali chimodzimodzi intact. Koma ngati china chake chitachitika ndi zokayikitsa kuti katundu amene angathe kubwerera ku America. Musayiwale adanyamulanso katundu wa $1 trillion kusamutsira mu dziko la Afghanistan, ndipo kumene kuja zitavuta kunapezeka kuti anathawa aliyense ngothawa ndi zovala za mthupi. As we are saying, zida za nkhondo zimene za $1 trillion izo zidatsala ku Afghanistan. Ndikuti matalibani adapata zida za $1 trillion zoti mina budget yake sakanakwanitsanso kuyipanga kuti azipeze. Adazipeza ulere. America inabweretsera. Panopo America anyamulanso katundu wina amene there is a possibility kuti ngati nkhondo itati yavuta, it's either zingathe kumira pamadzi pompo, zingathe kulandidwa, kapena mwamwayi zingathe kubwerera kwawo. Koma ndi nkhondo, ma miscalculations a dziko la America ndi mayiko amene amayambana nawo ndi ankhani. Nkhondo yamba kuluza dziko la America inaluza nkhondo ndi Vietnam. Mabuku ake tili nawo ku nyumba kuno. Koma samafuna kuliuza dziko kuti America sidambe yawinapo nkhondo. Nkhondo ya ku Libya ikwavuta kumaliza, nkhondo ya ku Iraq ikwavuta kumaliza. Kulikonse kumene America inapita kuyambitsa nkhondo, amamwalira asilikali aku America. Kwa china Eritrea konsekuku anaphedwa ma Americans momvetsa chisoni. And pa nkhondo ya ku Eritrea chinali chiyambi choti United Nations nkhondo za ku Africa asiye kutumizako azungu. Zaka zambuyo mu ankabwera okhala azungu. Nkhondo za ku Africa kumadzalowerera. Ndimene anaona kuti iyayi ngati nkhondo ili ku DRC, United Nations idzipanga hire asilikali ako Malawi, Zimbabwe, South Africa adzikaphana okhaokha kuda kumene kuja. Ndipo ngati nkhondo ili ku Afghanistan, ndeti zitenga aganyu from Indonesia, Malaysia, Thailand, Philippines adzipita kumene. Izi ndi chifukwa kuti anthu achikuda aku dziko limeneli anazinga ma Americans ku Eritrea ambirimbiri nkhondo imene avuta kumeneko. Tatiye tipeni patsogolo pang'ono nkhani imene tikamba apa ndi yazida za nkhondo zimene America yasamutsa ku dziko kwawo kumene kuli mpendere bwinobwino ndi kuzibweretsa mphepete mwa mdani wawo Iran, Russia komanso China. Achina North Korea ndeti saachule. Koma nkhani yopsa kwambiri ndiona kuti
pamene America yasamutsa zinthu zonsezi ndi za matrillion US dollars. Koma chimene chikumvetsa ulesi kwambiri ndichiona kuti musayiwale mu nkhondo imene idamenyedwa 12 days pakati pa dziko la Iran against Israel ndi United States of America. Nkhondo imeneja Iran inapititsa patsogolo kwambiri ntchito zake za nkhondo makamaka pakupanga zida za makono. Mu nkhondo imeneja Iran inagwiritsa ntchito chida cha Shahed 136. Chida chimene chichi chazunguza dziko lapansi. Mamizero amene anaononga kwambiri ndi mamizero amene akwanitsidwa kuponyedwa anakagwa mu Israel ndi kufowola. Takhala tikunamizidwa kwa zaka kuti Israeli kuponya bomba silingafikeko, ali ndi Iron Dome chanchani ndizi, koma Iran inafuna kungokwapusitsa kukupepeletsani kuti mmanamiza anthu inu. Sikuti akanafuna kuti amalize ka Israeli kachasizikanatheka, koma anangofuna kuti bodza limene mmanamiza anthu tifufute. Mu Israeli kuponya bomba likhoza kukagwa. Ndi Iran inatumiza ma Shahed 136 amati Shahed B 136 imeneyi inakagwa mu Israeli, ndipo inasakaza ngakhale analetsa media kuti isajambule ndi kuulutsa mmene Iran inasakazira ku Israeli. Koma zona zake makachotezi maliro komanso kuonongeka kwa zinthu zochuluka. Tipite patsogolo pang'ono. Chida chimene cha Shahed 136B chimathamanga liwiro la 175 km per hour. 175 km per hour. Kwa choncho chimatha kuyendanso kapali chimatha kuyenda mtunda wa 2500 km kumene chimakagwera kuchigenda pano, kumene chimakagwera kuthera mphamvu zake chimakhala kuti chayenda mtunda 2500 km, zomwe zikutsimikiza kuti chingathe chinthu chiopsa kwambiri. Pakadali pano maiko opanga zida za nkhondo komanso maiko otamika pa nkhani ya nkhondo pa dziko lapansi akuyesera kupanga kope kuti apange chida chawo chofana ndi Shahed 136B chimene dziko la Iran ali nacho, chimene chigwiritsa ntchito pokadiliza mu dziko la Israeli mu nkhondo imene idamenyedwa masiku 12 amene apita aja. Koma ngakhale dziko lapansi likukangalika kufuna kupanga kope Shahed 136B imene imathamanga 175 km per hour ndipo imatha kuyenda mtunda wa 2500 km, kuma Iranians zonsezi akuti it's an old fashioned weapon, ndi chida chachikalekale kwa iwo. Zimene zitu akuzinena chifukwa kuti apanga chinthu china chomwe akuchitcha kuti ndi Shahed 238B chomwe chikuthamanga liwiro la 700 km per hour. 700 km per hour, ndipo akachiombera akachiphulitsa akachiulutsa chimakathera mphamvu zake pa mtunda wa 4000 km. Tikuti Shahed 136B amayenda mtunda wa 2500 pa liwiro la 175 km per hour. Shahed 238B amene akuyenda liwiro la 700 km per hour komanso akumakagwa pa mtunda wa 4000. Zonsezi Iran sakufuna kuti adzachite mistake. Tikukamba za zofoka, safuna kuti adzachite mistake. Zofoka za Iran ndi zimene adavomera ma foreigners kukhala dziko lawo mosawayang'anitsitsa bwinobwino, amene anapangitsa kuti ma scientist aphedwe ngati nkhuku ndi akuluakulu ankhondo. Simati yawo iwo apanga upgrade ma missiles amene ali othamanga 4000 km, akhoza kugwa pa mtunda wa 4000 km komanso akuthamanga pa mtunda wa 700 km per hour. Iran ili ndi zida za nkhondo zoopsa, koma sakufuna kuti pa nthawi imene adzafune kubwezera chiwembu kwa azungu adzakhala akuyandama pa nyanja nkumati tikulunjika ku America kukapanga nkhondo. Ayi, ngati mmene dziko la America lachitira, chifukwa akudziwa kuti izi zakupanga awazi mchapafupi ife titafuna kuti wasabwerere kwawo.
ndefe sitingapange mistake yomapanga ma ship ndi zida za nkhondo zimene kuti zizakaombere ku America zachita kufuna ife kuti tizinyamule pa nyanja kapena pa ndege ukafupikirana ndi America kuti tidzikaponyerana. Ayi, Iran kupanga advanced technology yake yopanga ma missile kuti ali mu Tehran angathe kuponya missile ndikagwa mu New York, ali mu Tehran angathe kuponya missile ndikagwa ku Rome, ali mu Tehran angathe kuponya missile ndikudzagwa ku South Africa. Izi ndi zimene Iran ikupanga, akufuna iwo nkhondo yawo wina aliyense amene adzawaputa akadzafuna kumbwezera sakufuna kudzatuluka Iran pokalimbana ndi munthuyo. Adzakhala ali mu Iran, adzakhala ali mu Tehran ndi kumamenya nkhondo aliyense zizampeza kumene aliko. This is what Iran is doing kucha kwa lero ndifaka apanga Shahed 238B running at a speed of 700 kilometers per hour komanso ikumakagwa pa mtunda wa 4000 kilo. Ndemu khozongona kuti kodi ma kilometers 4000 ndi kuchoka pati kukafika kuti. Kuchoka ku Lilongwe kufika ku Durban kuno ma kilometers ndi 2050. Ndiye ndikawiri mtunda wamene uwu. Choka ku Malawi bwera ku Durban, choka ku Durban bwerera ku Malawi kawiri. Mtunda wamene ndomene ukhoza kuponya bomba limene ndi ukagwa kumeneko. Ndiye kuti sizafuna Iran kuti mpana ibwere ku South Africa kuno. Pamene pali Iran imbo kuvunga bomba lingathe kugwera ku Cape Town. Ndiye tine choncho advantage ina. Nkhani ndiona kuti dziko la Iran lachepetsa nkhondo yomenyana pogwiritsa ntchito asilikali amoyo kapena ndege zimene zingathe kufuna kuti akweremo munthu ndi aziulutse. Kwa choncho tinena pano pa nkhondo imene dziko la Israel ndi America likulimbikira kumayiopseza Iran, Iran yapanga ma drone oposa 5000 ndipo ma drone amene wawa ali opsa kwambiri chifukwa cha zomwe zili mmene momo. Ndikuona kuti ma drone amenewa sakugwiritsa nawo ntchito network imene ino ndine timagwiritsa. Musayiwayo kuti ma drone amayenda ndi ma remote, amayenda network. Matha kuafoilitsa ndi network yawo kuluza GPS chifukwa chimene chimayenda kuti chiyendera GPS. Muchipanga programming chikuluka pano chikatera pa 36 Hanover Street Lilongwe. Ndikuti chimayenda kuti chiuluke chikafika pamenepo. Koma ngati network itathawa chimafoila ndi kugwa malo ena aliwonse. Zipangizo izi tikunena pano dziko la Iran linadziwa zonsezi. Chinthu choyamba chinali kupanga upgrade nkhani ya network yawo. Panopo akugwiritsa ntchito network yawo osakhalanso yathu yosonkhana yawo ya mu Iran imene ikupangidwa controlled ndi ma Iranese ndi zipangizo zawo kotero kuti inuyo mulibe njira ina iliyonse yoti mungathe kufoilitsa network ya mayendedwe ama drone amenewa. Komanso ngakhale mutafuna kuti electronically muzifoilitse azipanga ndi ma anti achoncho ona kuti ngati mulati muchifoilitse ndi zingati magnet mukadzatenga magnet ina ndi magnet ina kutembenuza kuseliko kuyesa kuti muzigundanitse sizimatheka, zimakhala ngati zikukankhana. Ndiye mkati mwa zinthu zimenezi ayikamo nyese zoti nyese ina chinthu china cha magetsi sichingakwanitse kuchigwira ndiye kuti nyese zikukankhana. Kuchita masewera chimene chingathe kuonongeka kapena kupsa ndi chinthu chipangizo chanu chimene mukugwiritsa ntchito pofuna kukoka kapena kugwetsa ndege kapena madrone a dziko la Iran. Umu ndi mmene iwo azipangira zinthu zawo. Kwa choncho zipangizo zimene zikuthamanga speed yopsa kwambiri imene akuti it's over 1000 kilometers per hour. Zomwe zikuonetsa kuti katundu yense amene mwanyamula pa Abraham Lincoln sangagwetse olo drone ndi imodzi yomwe chifukwa pa nthawi imene mukuombera speed imene drone imodzi ikuyenda kapati bomba limodzi limene kunyamula drone ka drone kakauluka kakaponya bomba likumayenda lokha speed yothamangira ku 1000 kilometers per hour. Kuona kuti palibe bomba lina limene mungaliponye kuchokera pa ndege kapena pansi kapena pa stima limene lingakathamangitse kamene kaja ndi kukakaombera ndi kugwa. Komanso ngakhale apanga choncho ma Iranese aphwasula mastima awo angapo amene amanyamula mafuta mwamsanga ndi kupangapo kukhala ngati bwalo loterera ndege
ndipo apakirapo makontena amene mumu remote control kutsekula kontena iliyonse yapakira kale madrone opsa kwambiri. Kota kuti chisitima chimenechi chikungoyanda mapanyanja chanyamula makontena, koma makontenamo muli madrone. Ndiyo madrone amene anyamula mabomba amene kwatchula apapa. Komabe ngakhalenso kuti mutati mwagwetsa drone, zikuoneka kuti timadrone tumene atipangira kuchuluka kwake simungakwanitse kugwetsa tonse. Ngati pa 100 ndeti mwe mukhoza kugwetsa 40, 60 tikafika kumene tikupita. Nkhani imene ikuonetsa kuti Abraham Lincoln ali muchigawo choopsa kwambiri malinga ndi mmene Iran yakonzekerera. Tiye tiyang'anene advantage ndi disadvantage ina. Nkhani ndiona kuti nkhondo simmadziwa kuti muyimenya masiku 3 kapena muyimenya masiku 4 kapena chaka. Tinena pano ndi nkhondo ku Iran amene ku Ukraine imene timona ngati ithamawa idakalipo. Mamuna nzako mpachulu ndi nkhondo imeneja ikumenyedwabe ndipo tsiku itathe sitikudziwa. Ndi chimodzimodzi ngati America ndi Israel atambitsa nkhondo ndi Iran asayembekeze kuti idzakhala ya 4 days kapena 5 days kapena 1 month. Sizikudziwika. Ndeti kuyang'ana nkhani yokhudzana ndi budgeting. Pamene mukukonzekana nkhondo aliyense amakhala kuti analowa mchipinda kupanga bomba limene akufuna kuti akamuwonongere nzake. Koma Iran ikuoneka kuti nkhondo ayikonzekera mofuna kuyisaukitsa America. Not only kufuna kungokwa amene chifukwa kuti nkhani ikukhudza economy. Nde pamene nkhani ikukhudza nkhani za malonda ndi economy kufuna kusaukitsana pachuma kuti wina akakhale mphawi akafuna kudya adzichonderera kwa nzake. Iran yapanga maupandu. Upandu umene yapanga Iran drone kapati mamizo amene adawapanga amene amathamanga 175 km/h amakagwa pa mtunda wa 2500 km. Chipangizo chimene chichi cost yake inali $20,000. Ndipo pakadali pano zikuoneka kuti mmene apanga Shahed 238B imene ikuthamanga mtunda wa ikuthamanga 700 km/h komanso ikumagwa pa kantunda wa 4000 km. Ikuoneka kuti ayipanga advance mochuluka kwambiri imene ikupanga cost missile imodzi pa mtengo wa $100,000. Tingoyang'ana za chipangizo cha $20,000 chimene adagwiritsa ntchito pokaononga ku Israel. America at the same time apanga mamisile awo imene akuitcha kuti ndi SM6 chimene chichi muganiza kuti kupanga chida cha ndalama zokwana $4 million kuti mukagwetsere bomba la $20,000. Pamene mungathe kuona kuti nkhondo it's all about kusaukitsana. Nde ma Iranese apanga mabomba ama $20,000 ndi ma $100,000 ochuluka pamene America yapanga mabomba ama 4 million. Nde kuti kakhale mutatenga bomba limodzi la 4 million kuti mukagwetse chinthu cha 100,000 ngati nkhondo itamenyedwa kwa 100 days musaukitsana kugula chinthu cha 4 million kuti ukaonongere chinthu cha 20,000. Ndeti pa bomba limodzi limene dziko la America lapanga awawa ama 20,000 mukhozo khala nawo odzadza munda. So mungathe kuona kuti pali kufoka koyamba likuona kuti America alibe zida zoti iwo angathe kukhala ku America ko ndi kumaponya ndi kumakagwera mu Iran ndi kuonongeka. Alibe zida zimenezo. Zida zimene ali nazo zikufuna kuti ayende pamadzi akafupikire pa Iran. Pamene Iran sinatuluke kupita kwina kulikonse ali mu Iran mommo koma ali ndi zida zoti ali mu Iran mommo angathe kuponya ndi kukagwa ku New York. So pamenepo mungathe kuona advantage ndi disadvantage pa nkhondo imeneyi. Chokhachi chongotuluka nyumba mwanu ukakhala kunsewu you are already vulnerable. Anything can happen. Wina ali safe chifukwa ali ku nyumba. Ma Americans amakonda panga nkhondo yachifama adzazona kuti ngati kuli kuonongeka zizikaonongeka ndi za ku Middle East. Chifukwa iwo ngati akabisala mu Qatar, akabisala ku Omani, akabisala ku Kuwait, akabisala ku Jordan, akudzoti Iran ikafuna kubwezera adziponya mabomba ku Jordan.
ndeti kumene kudzasanduke bwinja kudzakhala ku Jordaniko, ngati kuli kufa adzafa anthu ako Jordaniko, ifeyo tidzabwerera kwathu bwinobwino. America sikhudzidwa pena paliponse. Ndena onso masekedwe awo ankhondo ndi amenewo hypocrisy ofuna kumapweteketsa mayiko azinzawo. Ndeti pano pa America ngati adalira nkhondo ndeti adzimenya nkhondo machokera mumabase amene ali m'mayiko Arabs, amene akafuna sapoti idzichoka sapoti japanyanja kumapereka sapoti kumabase kuti adzilimbana ndi Iran. Ndeti Iran ikafuna kuponya mabomba adziponya ku Kuwait, ku Oman, ku Qatar, Jordan, kandi ku Syria, ndi dzero ndolimbana ndi America akumadzipweteka okha. That is hypocrisy. Koma zimene zini calculations ngati mwa calculations amene anali arongo kale masiku ambuyomo. Anapanga so calculate chimodzimodzi but they miscalculated. Tikunena pano Iran ikukwanitsa kupanga zonsezi pamutu pake pali sanction imene ikukwana zaka 40 tsopano. America amene ankayipatsa Iran ma sanction kapena amene amayipatsa Iran ma sanction amadzipanga kuti zingathe kupanga creep down nkhani ya chitetezo chawo komanso nkhani ya nuclear. Koma zikuoneka kuti the more akuapatsa ma sanction, the more ma Iranese akupita patsogolo kwambiri pakachitidwe kawo ka zinthu. Andi mwina tingathaona kuti mwina sobola America kana panda kupereka ma sanction chifukwa kupereka kwa ma sanction kunadula mtaji wa United Nations ndi mabungwe osiyanasiyana omapita mwa mtendere mwa ulere ku Iran kumakayang'ana zimene zikuchitika. Chifukwa palibe mgwirizano sanga alole pali udani. Kunyumba kwa mdani wanu simungano kuti ndabwera kudzapala moto, kunyumba kwa mdani wanu simungano kuti ndimabwera kudza kuonana ndamva zoti mwadwala. Ndekuti as long as simukuyenderana m'makomo, iye cha kunyumba kwake uja ndi ufulu omapanga zinthu zina zimene sakanatha kupanga pagulu. Chifukwa tsono ali ndi privacy, Iran ili ndi privacy yochuluka chifukwa cha ma sanctions amene dziko la America linaperekako. Sikupitapita kwa anthu ambiri okachita za malonda, komanso sapita kwa mabungwe ambiri ngati mene amapitira m'mayiko ena. Zimenezi zikuoneka kuti Iran ndi advantage ili mu privacy yomapanga zimene ikufuna. So chifukwa cha ma sanctions omwaja ndi chifukwa Iran ili ndi mwayi omapanga za ma missile, zomapanga za ma nuclear ndi zina zonse popanda kuonedwa ndi anthu kuti kodi Iran ikupanga bwanji. Ndiye mungathe kuona kuti nkhondo iyi ikuoneka kuti Iran akungokonzekerera zofuna kuyisaukitsa America kuti mwabwera nokha mwafupikira kuno. Chimene chidzachitika nchoti tiona ngati pamadziwa mukhoza kuyanda mabwerera kwanu, koma ngati mutabwera ndi mwina mudzabwerera ndi usiwa ngati mmene munachokera ku dziko la Afghanistan. Koma ngati mmene tafotokoza maniona kuti Iran ili ndi ma scientist ambiri, China ili ndi technology yapamwamba kwambiri, Russia ndiyo dziwa nkhondo, and anthu atatu akuoneka kuti akugwirabe ntchito limodzi. Ngakhale mayiko ambiri akwazungu anasamutsa kwa anthu awo mu dziko la Israel komanso ku Iran, zikuoneka kuti ma Chinese ndi ma Russians sanasamuke ku mayiko amenewa adakali konko. Zimene zopereka mafunso kuti ndi chifukwa chani ma Russians komanso ma Chinese safuna kuchoka ku Iran ngakhale pakumveka chiopsezo choti pangathe kukhala nkhondo pakati pa dziko limeneli ndi Israel komanso ndi America. Anthu amenewa masiku angapo apita mbuyowa takhali kuunika ndikuona kuti pali ndege komanso katundu wosiyanasiyana amene akuchokera mu dziko la Russia komanso China kubwera ku Iran, zomwe sizikudziwika kuti ndi zichani, koma there is a possibility yona kuti zikuoneka kuti zikhoza kukhala zida za nkhondo. Pomaliza penipeni ndiye kuti tinene kuti dziko la Iran langotulutsa kumene ripoti lonena kuti pa nyanja yawo afuna ayambepo kuchita ma exercise oponya mabomba, ma live missiles. Ali ngati ma exercise right? Ndiye tikhali kuchita ma exercise pa nyanja apa azankhondo oponya mabomba izi ndizi. Ndiye musayiwale kuti Iran ndi imene ili ndi njira imene pamadutsa economy ya dziko lapansi pa mulingo wa 20%. Akwakuti kati economy 20% sinkhani ya masera. 20% economy ya dziko lapansi ndi chuma chochuluka. Ndi madzi amene ali mphepete mwa dziko la Iran ngati nyanja, ndi pamene timadalira kuti mayiko onse amene kuli ma base a America as we are saying panopo, mayiko ambiri achina Qatar amene tikuatchulawa, achina Kuwait, achina Dandana, achina Syria, achina Jordan,
alitu mphepete mwa nyanja imeneyi, koma amene amayang'anira nyanja imeneyi ndi ma Iranis. Kwachoncho chilichonse chimene azungu awo amapititsa ku mayiko awo achina Jordaniwa, komanso zimene amaba kumeneko akafuna kuyenda nazo pamadzi, ndi kuti amadalira kuti ayenda pamadzi amenewawa. Mayiko amenewawa ma Arabs angadali ndi mafuta amene akamagulitsa kunja amayenera kuti mafuta amene ayandame pa masitima pamadzi amenewa. Ndi madzi amenewa Iran kuti ifuna idzichitapo zosewera za nkhondo ngati ma exercise training, kuthamangitsa kupanga womwa. Sikuti ndi kupanga nkhondo ina aliyense, koma mwina ngati munakhalapo kusalima amatha kulengezetsa asilikali kuti iyayi kuphirira kuti kumtsinje wakuti kumeneko musapiteko mawa asilikali akhala kuchitako ma exercise, ndipo adzakhala kugwiritsa ntchito ma live bullets. Kwa amene munakhalapo kusalima mwina zimene munamvapo. Nde Iran so yana chimodzi mukuti panyanja apa tikhala kuchitapo ma exercise, koma tikhala kugwiritsa ntchito ma live bullets komanso ma live missiles, tikhala kuchita ma exercise. Zomwe zitanthauza kuti ngati Iran itatipitirire ndi chiganizo chimenechi, ndiye kuti panyanja apa aliyense wayenera kukokera ngalawa yake kumtunda kaye. Fanga lino mutapeza kuti mukuyenda bomba likakugwerani zano zimenezo ife tinalengezetsa. So kusiya kwa kuyenda masitima panyanja imene ndidzina kuti Iran pali zimene akupanga kaye. Economy ya dziko lapansi clipped, idzakhala kuti penepo ayipana miyendo. Ndiye sitikudziwa kuti zimene zitenga masiku ochuluka bwanji. Pamenepo ndiye kuti zavuta. Ngati mukuona kuti mavuto awa akhoza kukhala a dziko la Iran lokha, ngati nkhondo itati yayamba, makamaka mayiko aluya ndiye kuti akudzinamiza, chifukwa choti kuti ukazitape wawo kapena uhypocrisy wawo, uncheka kuwiri wawo, unthira kuwiri wawo, ukunka kufuna kwacheka mapazi okha. Chifukwa choti kuti vuto lililonse limene lingabuke pakati pa dziko la Iran against Israel and the United States of America, ma Arabs ochuluka a Middle East tikunena tu mayiko zimene zizi zizawakhudza. Tisanamalize, pamene dziko la America lili ndi ganizo ndi lingaliro lofuna kukaphulitsa ku Iran, tisayiwalenso zona kuti Israel ndi America pakadali pano akuchititsa misonkhano yodzudzula dziko la Iran kuti sakuaganizira ma protesters, ndipo akuapatsa zisamaliro ndi zithandizo anthu amene akupanga protesting mu dziko la Iran chifukwa cha ulamuliro ndi kudula kwa zinthu. Ndiye panopo ife nkumafunsa kuti anthu amene wawa akuti America and Israel they standing behind ma protesters. Ndiye funso kumapeto kwa programu ikhalena kuti pamene America and Israel they standing behind ma protesters, at the same time America and Israel afuna kukathira nkhondo mu dziko la Iran, kodi nkhondo imeneyi itati yayambika, ma protesters yo ayamba awachotsako kaye kwabweretsa ku Israel kapena ku America? Ngati atawachotsa anthu amene wanalidi kwa aku Iran, ngati atawasiya konko akaphulitsa samwalira, ngati atamwalira ndi mabomba amene iwo angaponye polimbana ndi Iran, ndiye amanena kuti standing behind ma protesters amene akuphedwa mosakhala bwino, iwo akaponya mabomba ndi kuapha. Zasiyana pati chigawenga nchoma mtima chimapha munthu, koma ngati boma lichibwezera zasiyana pati. Malemu aluso anatero. Anthu apanga protests, anthu akumacha, anthu akupanga mademo, ndi akuti akufa, akumenyedwa, akumwalira, akuphedwa. America ndi Israel ikuyima kumbuyo kwa ma protesters. Kodi ngati America ndi Israel tenga mabomba ndikaponya mu Iran, anthu ndikumwalira, tawathandiza kapati yamba tawasamutsa kaye? Ndi pamene mungaone kuti ndi zabodza zona kuti America ndi Israel angathe kuyima kumbuyo kwa ma protesters ngati ma protesters yo ali ma Iranis. Ndipo ngati atayima kumbuyo kwa ma protesters kuti tisanathire nkhondo, ino amene mmachita mademo tayambani mwachoka kaye, ndoti mwayenera kuchotsa ma citizens onse. Ifo sananga mukuti anthu a dziko la Iran, kutanthauza kuti each and every single citizen wa dziko la Iran sakugwiza ndi ulamuliro umene uli kumeneko. Mungagawanitse bwanji kuti mudziwe kuti awa ndi amene akusangala ndi ulamuliro, awa ndi amene sakusangala nawo? Ndoti mwayenera kungosiya apolisi, asilikali ndi ma government officials, koma nzika iliyonse ndoti mwayenera kuti muyisamutse kaye mu Iran ipite ku Israel kapena ku America, then kenako ndiye mudzithiramo bwino nkhondo.
koma ngati mungathire nkhondo anthu amusana wasamutse ndiye kuti mwangobwera kuzajoyina ma forces opha anthu ngati mmene akufera kuma demonstrations ndiye kuti concern yanu ija at the end of the day idzaonekera poyera kuti inali yabodza. It's a dilemma decision imene dziko la America likufuna kuchita mothandizana ndi Israel pokathira nkhondo ku Iran. Iran si dziko wamba. America they are superpowers. North Korea ima challenge kuti ife tili ma nuclear weapons amene akufuna abwere adzazitenga samapitako. Iran anamba kalekano nati we don't fear you. Ndi mawu ovuta kutuka pakamwa pa mtsogoleri kuiuza America kuti me I don't fear you. Sindimakuopa ine. Koma ngakhale Iran imanena choncho kuti ine America sindimaiopa. America sinambe yango nyamukapo kupita ku Iran ukapanga nkhondo. 40 years apereka ma sanctions. Nkhani yake ma sanction aja ndi mantha oti angotenga futi apita akayambitse nkhondo kumene kuchi. Akanakhanga kuti Iran ndi dziko wamba ngati Ukraine kapena Venezuela kalekala atapita ako atakamutenga Ayatollah Khomeini. Koma chimene chimakanikira amadziwa kuti Iran ndi dziko la America kuphatikiza ndi Israel zingathe kukhala kuti wamkulu ndi Iran kapena zingathe kukhala kuti ndi chimodzimodzi maiko Israel ndi America ukuko Iran zingathe kukhala kuti wamkulu ndi Iran 1 2 angathe kukhala kuti mwina akufanana kapena iya ngati kuli kusiyana kuti akukula ndi America koma ndi kuti ndi pang'ono. Ndi chifukwa ma calculations yawo akafuna kuchita nkhondo ndi Iran amakhala kuti amayenera akhale ma calculations ophwanya mitu usiku ndi usana. Si dziko longoti gagamimba mbu ndikalithira nkhondo nkukhala dziko lake Iran. Mukadzaona zolankhula zikuchuluka kwatsala masiku 4 iwe ndizakupanga chakuti kumangolankhula kukamwa koma chinthu chosamachipanga muzangodziwa kuti akuluwa ndi mantha. Galo akachulukitsa kuuwa nthawi yoluma pamakhala palibe. Tikumananso ma program athu ena otsatira mawa lino koma kwa usiku uno ndi tiye tisiyana ika pompa mlandine Oswald Jimani K9 studio kwa Zonta Province Boma Durban South Africa 0782800514 069 3915 oswaldjimani@gmail.com. Mukatira mauthenga anu atipeza zokambirana funa joina ma groups ndi zimene zotizi zikambirana kuma inbox koma usiku uno tiye tisiyana ika pompa. Ndi chibwana cha Mchombolende kutenga china Ibrahim Lincoln uko ndikukumaka ayika pamadzi kufupi ndi ku Middle East. Kodi anzanu adati angovumbitsa ma drone si basi. Osamapanga atu zimenezi. Osamatosa nchala zimaluma njuchi. Mbite